Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 10 kaj agosto killamanta. Isaías p'anqapi hatun yupaynintaq kashan 43, huch'uy yupaynintaq 2. Mayuta chimpashaqtiyki noqa qanwan kasaq, manataq mayupis apasonqachu, nina chawpita purishaspapis mana ruphachikunkichu, lawrayninpis mana k'aspallasonqapischu. Kaypiqa kashan promesa noqanchispaq. Dioslla hark'akun tukuy wawasninta. Kaypiqa nishawanchis, sichus noqanchis nina chawpita purishanchis, mana ruphachikunkichu, nitaq yakuwan apachikunkichu. Noqa qankunaswan kashani. Notapi nishan. Kay llakiy tiempos maypichus suyashawanchis noqanchispi kanan tiyan sumaq creekuy. Chaywanqa mana sayk'usunchu. Sichus qhepakunki chanta yaraqhay hamunqa noqanchis mana urmananchejchu tiyan. Kay ashwan ñak'ariypiqa. Kay tiempo de gracia maypichus noqanchis kashanchis qosqa kashan tukuy runasman maypichus paykuna wakichikunanku tiyan sapa ratu kunan kashan chay tiempoqa maypichus wakichikuna tiyan nishawanchej hamushan llakiy tiempos maypichus noqanchisqa llakiywan yaraqhaywan ñak'ariywan purinqanku wakichikunanchis tiyan creekunanchis tiyan astawan atinikuspa Jesucristoman tatanchejman chayta nishawanchis kunankutepeqa wakichikuychis ama qhepakuychejchu hamushan haqay llakiy tiempos Diosqa noqanchiswan kashan pay hark'akuwasunchis pay kashan noqanchiswan mayuta yakuta ninata paywan risunchis noqanchistaqa nimatapis taripawasunchu chay kashan promesan tatanchispata orakusunchis munasqa tatay qan kashanki haqay hanaq pachapi chaymanta qhawarimunki tukuy wawasniykita tatay kay tiempo de gracia wakichiwayku tatay yachachiwayku noqayku atinikuyku qanman qan nishawanki suyashawanchis haqay llakiy tiempo chaypaq wakichikuychej ama saqirawaykuchu tatay kallpachawayku munayniykiwan Espíritu Santoykita kachamuy llank'ananpaq noqaykupi qanllapi atinikuyku tatay huchaykumantataq perdonawayku bendiciy tukuy wawasniykita kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.